tingkat 4. Di sini saya akan melakukan video tentang etika baku yang efektif dan benar. Saksikan video berikutnya. Apakah benar dengan Mona? Lainnya bisa disebutkan. Baik Bu, di sini saya akan melakukan atau melakukan cara efektif. Apakah itu bersedia? Baik, ada pun dengan cara efektif yang benar itu yang pertama, jika ibu batuk bisa melakukan coba ibu praktekkan dengan tangan kanan. Yang kedua itu bisa menggunakan tisu untuk menutup area jika ibu batuk bisa menggunakan tisu untuk jika ibu batuk menutup area agar terhindar bakteri. Coba ibu praktekkan. Bagus, baik. Ada pun cara yang ketiga yaitu menggunakan bagian seperti pemberian di luar atau pergi kemana-mana harus ibu masih selalu ya Bu. Baik ibu, itu saja saya apa yang saya ajarkan mengenai baku